Untung bukan di infotainment. Selamat malam semuanya. Penyanyi pop solo cowok di Indonesia ini sepertinya gak terlalu banyak. Tapi mereka semuanya mempunyai karakter masing-masing. Jadi kalau kita dengar suaranya, kita pasti tahu siapa mereka. Ya seharusnya memang gitu. Jangan malah bangga dibilang Stevie Wonder-nya Indonesia atau Bono-nya Indonesia. Ini tulisannya di sini. Tapi kalau menurut saya sih bangga kalau dibilang Frank Sinatra-nya Indonesia. Hidup Frank Sinatra. Dan nominasinya adalah Delong dalam lagu Dunia Tanpa Lagu, album original soundtrack Vina Bilang Cinta. Sayang. Iwan Fals dalam lagu Izinkan Aku Menyayangimu, album Iwan Fals In Love. Marcel dalam lagu Denganmu, album Denganmu. Mike dalam lagu Semua Untuk Cinta, album Mike. Once dalam lagu Dia Lova, album original soundtrack Dia Lova. Dan pemenangnya, penerima awardnya adalah Once. Mungkin gara-gara saya yang ini mungkin judulnya Once. Once! Terima kasih buat Ami. Atas award ini suatu kejutan, saya sama sekali tidak expect ya, karena saya baru menghasilkan satu lagu, dua lagu sampai sekarang, proyek solo, dan mungkin saya belum pantas disebut penyanyi solo ya. Tapi sekali lagi terima kasih buat Tuhan tentu saja, dan juga terima kasih buat keluarga saya, terima kasih buat Mas Adi MS, buat Bongki, Uji, Jaka yang sudah bikin musiknya. Buat semuanya yang ada di sini juga, terima kasih banyak.